batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Alhamdu mani tamam tarif, tamam balai, lillah, Allallai. Tamam balai, tamam tarif Allalla. Diba Rabbil Alamin, Rob mani óilde faloiya, Alamin mani sara jahan. Háftakka asman, háftakka zominor maidde zedún mohlukat asé, beggúnore faloiya. Atfaine zata. Alhamdulillahi, tamam tarif Allallai, ze Allah Rabbil Alamin tamam jahanore faloiya, tamam asman zominor mohlukatoré rizikor bebostá gorí doiya, hefazot goróiya. Atfaine zata. E Allallai tamam tarif. En hoddé. Ar tamam tarifor mustahek óilde yó Allah. Kiyá? Tamam tarifor layek mustahek Allah. Hókdar óilde Allah kiyá? Allah óilde tamam jahanore ekala foida goijjé. Allah añára beggúnore foida goijjé. Añára beggúnore rizikor bebostá gorí der. Añára beggúnore izzot der. Añára beggúnore hefazot gorer. Háftakka asman, háftakka zominore kibábe solai loi za foribó, solai loi zadde hone Allaye. Ítallai tamam tarif halla ówa foribó, Allalla ówa foribó. Atfaine zata. Yarfore Ar-Rahmanir Rahim. Tamam tarif Allallai, ze Allah Rahman. Rahman mani zibar rahmot tamam mohlukore ki gore? Camil gore. Zibar rahmot am, imandar ók, gaire imandar ók, oinno mohluk ók, beggúnor uore Allar ki asé re? Rahmot asé. Rahim, hás goríyore Allah, tamam tarif ó Allalla, ze Allaye hás gorí imandar ókkolore ki gore? Raham gore. Tafsire Muyassar, ze Kuranor tafsir asé, uá lekédde, óde Ar-Rahim, ziba ay bil mu'minin, ziba hás gorí imandar ókkolore ki gore? Raham gore. Tóile Ar-Rahman mani tamam mohlukatore raham goróiya, hé Allallai tamam tarif. Rahim mani ó Allallai tamam tarif, zibaye hás goríyore imandar ókkolore ki gore? Raham gore. Atfaine zata. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Malik mani óilde hono cizor, añárar bácar maze ibá zaga iyanor malik en hoó. Malik mani ibá añárar bácar maze estemal óiye de malik. Yaumiddin ottú murad óilde yaumul qiyama, kiyamotor dinor malik. Allah óilde duniyar maze yó, duniya zetodin baki táke, etodin ó Allah duniya edde háftakka asman, háftakka zominor malik. Kiyamotor din ze fottek zonor zaga zomin biyák fana ói zaibói, hono kiyé hono cizor malik no táibo. Héttor maze yó tamam háftakka asman zominor mohlukator malik óibo de honnúa? Allah. Atfaine zata. Zibaye kiyamotor din bála manúic ókkolore bála bodola, hóraf kafer Yohud Nasara ólore hóraf bodola dibo, dibar malik ibá óilde Allah. Etolla sáza jaza dibo de din zibá asé kiyamotor din. Ze dinor maze Allah bade hono malik no táibo. Kuranor maze limanil mulkul yaum. Aziya din, iyanor maze badcá ól hoçé giyói, óde aziyar din iyanor maze lillahil wahidil qahhar, aziyar din iyanor maze hono zaga hono kiyé no tákibo, hono kiyé hono decor malik no óibo, hono raza táki no faribo. Aziya óilde tamam duniya iyanor malik óilde Allah ekzon. Buhári Córifor maze asé, Allah tabaraka wa taala, otfene hotá, kiyamotor din hotá yián hoibó, لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. Tóile kiyamotor din húlasa Allah baade honókiye malek ói no faribó, badcá tái no faribó, honó zaga zominor malek boni no faribó. Allah ekzone ki óibo de, malek óibo de. Manúic ólore sáza, joza, bodola dibar malek Allah ekzone táibo de. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. Allah, one añáráre rasta dahó. Ihdi. Ihdi mani rasta dahón. Allah, one añáráre rasta dahó. Na mani añáráre. Ihdina, ihdi, Allah, one na añáráre rasta dahó, sirate mustakimor. Sirate mustakim rasta yián añáráre dahái do, añára yián ba solit fari fán. Allah, one añáráre toufik do. Añára sirate mustakim mutabek solit fari fán. Yahá tok ke onor loiyóre mulakat ówa foijjonto, yani mout foijjonto. ووفقنا إلى الطريق المستقيم وثبتنا عليه حتى نلقاك وهو الإسلام. Allah, one añáráre toufik do, one añáráre rasta dahó, dine Islamor torof. Yahá tok ke añárár mout foijjonto. Dine Islamor rasta yián en ekkán rasta, hóde الذي هو الطريق الواضح، هو الطريق الواضح الموصل إلى رضوان الله تعالى وإلى جنته. Islamor ziyán rasta asé, yián en ekkán rasta, wazi rasta, saf ekkán rasta, ze rasta yiáne añára onoráre Allar rozamondir torof foóñsa, jonnot foijjonto foóñsa. Toi ítalla añára Allattú sual gorí de, Allah, one añáráre ki do? Sirate mustakimor rasta yián one añáráre dahó. Sirate mustakimor rasta yián ki? Yiánor nam óilde Islam. En mani Allah, tui añáráre Islamor uore mout foijjonto rakó. Yahá, yar fore de kiyá, yián en ekkán din Islam óilde en ekkán jinis, ziyánor uore tákiyóre Allar hókum nobir torika loi soliyóre háyatore haçai faijjé de óile, manúic íballa Allah razi óibo, manúic íbare Allah jonnot dan goríbo. Subhanallah. Ítalla añára nomás fori át tuli diya magi de ere, añára yián fori magiyum, honnán, اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. Át fai no za hotá, yián magiyum. Añárar bácar maze óile Allah, one añáre Islamor uore rakiyóre mout foijjonto añáre mout goijjó. Tuáñr hókum nobir torika loi solibálla toufik dan goijjó hoódde. En hoiyóre añára ki goríyum, magiyum. Át fai no za hotá. Ze rastagán añáráre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame daháiye, tamam nobi ókkole ki goijjé re daháiye. Hotá buzít faijjó né? Toi etoile jonnoti bonibálla sirate mustakim uore táa foribó. Ótenata illa والاستقامة عليه. Istikamot táa foribó sirate mustakimor uore. Yar fore manúic íba jonnoti bonit faribó, Allah razi gorit faribó de. صراط الذين أنعمت عليهم. Sirate mustakim hoódde yián hon rasta? صراط الذين أنعمت عليهم. Ze rastar uore Allah one ki diyós? صراط الذين أنعمت عليهم. Allah to yián uitarar rasta, zarare one ehsani goijjó itarar rasta. Sirate mustakim hoódde hontar rasta bóle, zarare one ehsani goijjó, niyamot dan goijjó itarar rasta. Ín hontara? Hoódde yián óilde nobi ólor rasta, siddikin ókkolor rasta, cúhada ólor rasta, salihin ókkolor rasta, hedayot wala ólor rasta, istikamot tákoiyar rasta ziyán asé, e rasta híyan Allah one añáráre dahó, hé mutabek solibálla Allah añáráre toufik do, en hoódde. صراط الذين Sirat, bena rasta. Siratalladhina, ó rasta, an'amta alaihim, utarár rasta, zaráre one ki goijjó, enam goijjó, niyamot diyó, ehsani goijjó, ítarar rasta añáráre dahó. Iín hontará? Nobi ókkol, cúhada ól, ambiya ól, siddikin ól, cúhada, salihin ókkol. Gairil magdubi alaihim waladdallin. Allah, one añáráre magdub alaihimor rasta no daháiyo. Magdub alaihim hóde zará, allazina araful haqqa walam ya'malu bihi. Allazina araful haqqa walam ya'malu bihi. Magdub alaihim óilde uitará zará hókore siní baade hók mutabek amol no goré. Iín honnín hóde, wahumul yahud, ítara óilde Yahudi ókkol. Aró endilla Yahudi ólor cókolore ektiyar goijjé, surot ektiyar goijjé, hókore siní baade hók mutabek amol no gorér. Allah, tui añáráre ítarar rasta añáráre no daháiyo. Hé rasta loi solibálla one añáráre toufik no diyo. Yáni, gairil magdubi alaihim ottú murad, Yahudi ól murad. Yahudi hontará? Zará hókore siní baade hók mutabek no solé. Din Islam hók, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hók, yián buzí baade yó amol no goré, nobir uore iman no ané. Ítarare hóde magdub alaihim, Yahudi ól. Allah, ítarar rasta yián añáráre no daháiyo. Arekkán rasta, waladdallin. Allah, one añáráre dallin ókkolor rasta no daháiyo. Dallin mani gumra ólor rasta. Dallin ottú murad hontará? Hóde zará dallin, hóde zará hókore no siníyore gumra ói giyé goi. Ínar nam óilde Nasara. Endilla aró Nasarar moto zará asé, hókore no siníyore gumra ói zargói. Ítarar rasta añáráre no daháiyo, iín óilde dallin. Atfai ne za hotá. Etolla ihdinas siratal mustaqim, yián to dóra céc foijjonto rasta tinnán óiya. Allah, one añáráre uitarar rasta dahó, zarár uore one niyamot diyó, siratal ladina an'amta alaihim. Añáráre Islamor rasta dahó, Islamor rasta yián honnán, zarár uore one niyamot dan goijjó. Zarár uore one niyamot dan goijjó. Yián hontarar rasta, nobi ólor, cúhada ólor, salihin ókkolor rasta. Yar fore, yián óilde añára Allattú sual goijjí diya. Yar fore Allah one añáráre magdub alaihimor rasta yián no daháiyo. Magdub alaihim hontará? Yahudi ólor rasta añáráre no daháiyo. Zará hókore buzí baade hók mutabek amol no gorí gumra ói giyé goi. Waladdallin, ar uitarar rasta añáráre no daháiyo, zará hókore no siníyore gumra ói giyé goi. Iín óilde ki? Nasara, Nasarar moto aró zará asé. Atfai ne za hotá. Amin. Allah one uottú zedún hoiyé hotá iín beggín amin, iín beggín kiré? Yián añára amin hoóir. Allah uottú zedún niki dua gorá giyé, tor tarif gorá giyé, iín beggínore kobul goró, en hoódde. Amin mani buijjó né hotá? Ji. Masala lekédde, ayat ibár tafsiror mazé, Tafsirul Muyassaror mazé lekédde, hóde zibáye Alhamdu Córif ore foribó íballa bóli ore amin hoónnan mustahab. Atfai ne za hotá? Hóde amin mani Allahumma stajib. Allah one uottú ziín añí hoilam, iín one kobul goró, en hoódde. Hotá atfai ne, Allah uottú ziín hoilam, iín one ki goró? Kobul goró. Iín one kobul goró, en hoódde. Tóile eddur modde Alhamdu Córifor tarjama, tafsir, yar fore zaiyóre fadail céc goillám. Iínore fúniyóre barbar barbar lofz, Alhamdu Córifor tarjama, tafsir, fadail, maána ókkolore buzíyóre nomazor mazé forít faribálla Allah añára beggúnore kúcu huzule nomazore forít faribálla Allah toufik douk. Amin ya rabbal alamin.